อย่าไปนะอย่าพายเรือนี่ไปอ่ะผมเข้านี่ที่เรื่องท่าหลายนะ เงียบๆนี่ไปได้ยังไงรถเรือเนี่ยนั่งเงียบๆหมดแรงหน่อยนึง Look like the water's coming in. When the hotel got a little bit busier, some new guests move in. And the Staff is working away, trying to clear up the combing down the beach, get rid of any thing that's floating up. And Sang is enjoying her time. Hello. Hello. Well, hello there. เหนื่อยกะนะเหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อยเอาอีกอันนึง โอเคหนึ่งครับ อันนี้มัน We're getting a fresh coconut ผมชอบเย็น We're getting a fresh coconut chop มอมไม่เอามะพร้าวนะ มะพร้าวไหม อย่างนี้เลย ใบมุดหอมมุดกับมืด มอตัวนี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณครับ ใครจะเอาไหม ได้ละ ไม่เอาไหม โอเค Hey, wait a minute here บอกแล้ว อันนี้มันเย็น อ้าวเซินยายนั่ง แม่จะเอาไหม น้องเจ้านางรถนั่งครับ บอกถึงอันนี้แซ่บนะ นั่ง ให้ดูขนมโคนะ ทานแล้ว นั่งบอกถึงอันนี้แซ่บ เซ่คนทำคันโตคันโตคันโต นั่งมานั่งนะ โอ้โหทานแล้วนะ นั่งอันนั้นร้อยนะ โอ้ขอบคุณ ขอบคุณครับ ใจด้วยน้อง What? He just got hurt? Oh my goodness. Sang know how to backward. Backward ไปดูแสง Oh.ไม่ใช้มือครับไม่ใช้มือไม่เห็นแล้วนี่ไม่เห็นแล้วเนี่ยยามันดึงเขายอกซื้อเด้ออะไรนี่อะโลแบเดอรี่เราเห็ดดอกซื้อเด้อเจ็ดได้ไหมเด้ Good morning. It's Saturday morning, 9:30. Today is another day of a tour
the place. So they're gonna pick us up. This time it's gonna be around the island. Yesterday boat trip was cut short because the wave was too strong. The company should have known that because for some reason all the tour boat was parking. They didn't take any tour out but except us. So when we got there, the first 5 minutes of it was it was fun. Boat was jumping between waves, and then after about 5 to 10 minutes of it, we realized that this is no longer fun because the boat is going way too fast, and it jumps, make us feel like we constantly floating from our seat and land hard on the ground or on the wave, because the boat is actually went from one to another wave, so it was pretty strong. We realized that 10 minutes of this, it's okay, but to be another 40 more minutes, that is going to be hard to get to the first island. So we decided just forget it. Told the boat to stop if they can drive a little bit slower, but they said they can't. If the more slow it gets, the higher wave we have to go through. And to the agreement, we all decided to make a quit. Go back because we have senior who also taking tour with us, and it's not a good way of starting because it's impacting the trip. So we got back to hotel, and it's not the end of the day, so we actually enjoyed the rest of the afternoon. We have ocean came early and high tide, so we get to swim. We actually had a whole bunch of beer right on about lower section of that, and also a whole bunch of time we went swimming in the pool. It turned out okay. Just not didn't get to go as a plan, but we expected. Just be careful out there when you do book a trip. Make sure that the tour going out to sea, that they're not going through this kind of wave. We never gone through this wave before. We took Phuket, we took Koh Samui, Krabi. They all speedboat and they all smooth. But if it's like this, where the ocean is rough, and you're gonna be a hard time of enjoying a long ride. So we just give up. All the meal that we order, the tour was part of the package, and we just give it to them. Go ahead and have your own lunch, and we'll go back to the hotel. Just remember, booking something, make sure before you leave, if the water is okay. They don't tell you that until you get there because they don't want to lose their money. That's my advice. Look, you see our hotel? Where? It's below here. Oh, it is? Can remember that little island? Oh, yeah. You look straight out. Actually, if you kayak, it's not so bad. Is that a deep sea? Yeah. The water kind of runs backwards. Style. Yeah. I want to see how you take your picture. Yeah. Style. Yeah. 1, 2, 3. Stopping by to get some banana for the elephant. Yeah, banana for the elephant. ขอบคุณครับ ก่อนได้เลยค่ะ ไม่ได้เว้ย
know wait okay feed it and I feed it แสงfeed ไหมแสง ตัวที่สั่งตัวไหนไม่ได้จะขาดกล้วย แสงฟีดไหมแม่แสงตัวนั้นมันอาบน้ำโอเค down here too don't forget down here แมว wait แมว wait hey Win Hold on 1 2 3 okay แม่แสงเอาสมือให้แม่ไหมเอาสมือให้แม่แสงให้ได้ให้แม่ตกเนี่ยแสงมันตกแสงลึกมันตกยันลึกแสงมัน fall เอายืนให้มันได้หันมันจะเอดิตง่าย Look at the ruins feeding the elephant. Saying too. Wait. Okay. หมดแล้ว Yeah หมดแล้ว Okay แสงไปยืนแทนแสง You get the feed at all? No, I'm scared. Oh, what? I'm scared. That's why I wanted the camera. เนี่ยพี่มดก็เอาหมวกให้มันใส่แล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะ Here we go, island tour. รถอันนี้ไอ้ย้อมจะขิวน้ำมัน The mask. Chinese temple. This is your Go. temple room. Hello. Or this is your 1/8 or 1/4 Chinese temple. วันนี้ This is I don't know where you go to. Let's go right now. Hurry up, land, let's keep it in the line. วันนี้พุทธิฟ้าของเราดอกสอง I don't know. ตื่นสองเลยเหรอ โอ้เอาดอกไม้ไว้ตรงไหนครับ ครับครับ เก้าดอกจุดสองเวลา ตามเลยไม่ต้องแบ่งผักไม่ต้องแบ่งจุดนะจุดทั้งตามเลยไหว้ทั้งตามแล้วแบ่งผักเอา No, right here, but he told me to take it right here. That's what the guy told me. Hna เก่งนะหน้าเยอะอย่าลืมเอาอุทานเอานะเอาลาโดด้วยนะเด้อเอาลาด้วยนัมเบอร์เด้อนัมเบอร์เลขเด้อ ถูกไว้นัมเบอร์